Gönlümüzün Bob Marley'i, evimizin Fehmi babası. Nükteleriyle zihnimizi tazeleyen muzumuz Rasim Öztekin'in hayat hikayesi. Rasim Öztekin 14 Ocak 1959'da İstanbul'da Şükran ve Atilla Fazıl Öztekin çiftinin çocukları olarak dünyaya geldi. Oldukça modern ve çağdaş bir aile ortamında büyüdü. Evde her şey demokrasiyle işliyordu. Ailesi Rasim'i her kararında destekliyor ve hep yanında oluyordu. Belki de bu sayede Türk tiyatrosu doğal bir yetenek, özel bir oyuncu kazandı. Lise eğitimini Galatasaray Lisesi'nde alan Rasim belki de ilk şanslı adımlarını burada attı. O zaman farkında değildi ama yıllar sonra orta oyunun sembolü olan kavuğu kendisine teslim edecek olan ustası Ferhan Şensoy buradan tanıdığı bir ağabeyiydi. Yıllar sonra eşi Esra Kazancıbaşı'na verdiği röportajda bana göre gerçek hayatta da abimdir diyecekti. Üniversitede gazetecilik bölümünü tercih etti. Ancak kendisine uygun olmadığını anlaması çok uzun sürmedi. Aslında uygunluktan ziyade bir karar vermesi gerekiyordu. Eğitimini yarıda kesti. Kendisinin de yıllar sonra açıklayacağı gibi aslında o gazetecilik yapmıyordu. Çünkü gazetecilik okurken bir yandan da tiyatro ile ilgileniyordu. Hatta okula başladığında tanınan profesyonel bir oyuncuydu. Gazetecilik yapmayı isteseydi bile tiyatronun buna izin vermeyeceğini anlamıştı. Oyunculuğu düşündüğünden de fazla sevmişti. Okul bittiğinde oyunculuğu bırakıp gazeteciliğe başlamak çok da mantıklı gelmiyordu. Geriye sadece lise sıralarında hiç de planlamadan başlayan tiyatro serüveninin hayatını şekillendirmesine izin vermek kalmıştı. 1980 yılında Ferhan Şensoy'un Orta Oyuncular Topluluğu'na katılarak profesyonelliğe ilk adımını attı. İşte Şensoy'la ağabeylik kardeşlik ilişkisi şimdi pekişmeye başlayacaktı. 1992 yılına kadar Şahları da Vururlar, Kahraman Bakkal Süpermarket'e karşı, içinden tramvay geçen şarkı, İstanbul'u Satıyorum gibi önemli oyunlarda rol aldı. Rasim Öztekin 2 kez evlendi. İlk evliliğini Zeynep Aslan İspail'le yaptı. Çiftin 1987 yılında Pelin adını verdikleri bir kız çocukları dünyaya geldi. Pelin Öztekin de babasının izinden giderek oyuncu oldu. İkinci evliliğini ise 2005'te Esra Kazancıbaşı ile yapan Öztekin bir röportajda tanışma hikayelerini şöyle anlatıyordu. Üniversite döneminden tanışıyoruz. İstanbul Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'ndaydık. O dönem tanışıklığımız sadece selamlaştığımız bir arkadaşlıktan ibaretti. İleriki yıllarda Esra gazeteci oldu. Aynı ortamlarda fazla bulunmaya başladık. Esra Show TV'de çalıştığı sırada konuk ihtiyacı olmuştu. Benimle görüştü ve ben de onu tavladım. 90'lı yıllara gelindiğinde Rasim Öztekin'in kamerayla olan yolculuğu başladı. 1992-95 yılları arasında Nükhet Duru ve Demet Akbağ'la Müzik Komedi, Hülya Avşar ve Demet Akbağ'la birlikte de Mega Show adlı televizyon programlarını yaptı. 1994 yılında Gani Müjde ve Yılmaz Erdoğan'ın kaleme aldığı 2071 Türkiye adlı müzikali sahneledi. 1995 yılında da orta oyuncularla birlikte Aptallara Güzel Gelen televizyon dizileri, Çok Tuhaf Soruşturma ve Fişne Bahçesi gibi birçok projede yer aldı. Rasim Öztekin 90'lı yıllarda mizah söz konusu olan her yerdeydi. Hele ustası Ferhan Şensoy varsa orada Rasim de vardı. Köşe dönücü, biraz düş, biraz gülüş, eğrisiyle doğrusuyla, Bir Yaz Gecesi Eğlencesi, Boş Gezen ve Kalfası, Başka İstanbul Yok ve Yeni Hayat adlı televizyon dizilerinde rol alan ve her rolüyle sevilen Öztekin, kuşkusuz en çok 80'ler dizisindeki Fehmi Baba karakteriyle hafızalara kazındı. Ya baba bu pöfteme bana. Bana pöfteme. Ya abuk subuk konuşma benimle. Rukiye! Televizyon karşısında seyrederken tüm samimiyetiyle ruhumuza sirayet eden Fehmi Baba, evimizin içindeki babaydı sanki. Onu işte öyle sevdik. Televizyon dizilerinin yanı sıra sinema filmlerinde de ilgi çeken isimlerden biriydi. Bir Günlük Aşk Hikayesi, 72. Koğuş, Arabesk, Tersine Dünya, Pardon, Şans Kapıyı Kırınca, Mandıra Filozofu, Baba Parası gibi pek çok film için kamera karşısına geçen Öztekin, özellikle Bob Marley, Faruk ve Muzo karakteriyle unutulmazlar arasına yazıldı. Öztekin sadece kamera karşısında da yer almadı. Yönetmenlik ve yanı sıra TRT için metin yazarlığı, bir dönemde Akşam Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Hatta son dönemlerde YouTube için içerik de üretiyordu. Rasim Öztekin mesleğinin her şeyden önce disiplin gerektirdiğine inanırdı. Ustalarından böyle görmüştü. Sette lakaytlık ve geç kalmaya hiç tahammülü yoktu. Ayrıca tiyatro, sinema ve dizi oyunculuğunun 3 ayrı oyunculuk şekli olduğunu düşünüyordu. Her ne kadar farklı olsalar da hepsinin temeli tiyatroya dayanıyordu. Oradan eğitilerek gelmen lazım. Tiyatrodan eğitilmeden gelenlerin oyunculuğunun süreceğine inanmıyorum diyordu. Elbette kariyeri ödüllerle de taşlandı. 1988'de Altan Erbulak ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen Öztekin, 1995'te İsmail Dümbüllü ödüllerinde yılın en başarılı oyuncusu
oyuncusu, 2003 Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde komedi ve müzikal dalında en iyi yardımcı erkek oyuncu, 2010'da Ayaklı Gazete yılın en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alırken, 2011 yılında da yılın Nasrettin Hocası seçildi. Lisede bir öğrenciyken başlayan sahne yolculuğu yıllarca sürmüştü. Hiç hesapta yokken kalbinde büyüttüğü tiyatro aşkı içinde bambaşka bir yer edinmişti. Saltınovlu dans grubundan mı? Ne demek tuvalet tarafta? Tamamen tesislerde bulunuyorsunuz. Acayip alengirli bir giriş var. Tuvalet girişi mi, metro girişi mi belli değil bir durum. Öyle ki hastalık bile onu gelip sahnede buldu. Öztekin'in sağlığının bozulmaya başladığının sinyalleri 2004'te kalp yetmezliği tanısı konduğunda vermeye başlamıştı. 2009 yılının Ocak ayındaysa Boş Gezen ve Kalfas adlı oyunda oynuyordu. İşte günlerden bir gün bu oyun sırasında sahnede kalbinden rahatsızlandı. 20 günü yoğun bakımda geçen 2,5 aylık bir hastane süreci geçirdi. Kalp pili takılan Öztekin'in yaşamı bundan böyle sağlık koşulları çevresinde gelişecekti. Bir röportajında kendisine bundan sonra değişenler üzerine yöneltilen soruyu şöyle yanıtlamıştı. Çok şeyler değişti. Bir kere kendimi ekonomik kullanmaya karar verdim. Her şeye deli gibi koşturmamaya karar verdim. Artı yaşamdaki size yıllarca parazit olmuş, sülük gibi emen insanlardan kurtulmaya karar verdim. Çünkü hep kanını emmişler. Size hiçbir şey vermemişler. O bakımdan güzel bir silkeleniş oldu bu hastalık. Hastalık aslında çaresi olduğu zaman kafanızı toparlamaya yarıyor ve siz de faydalanabilirseniz iyi tarafları da var. Dersler çıkarıyorsunuz. O yaşam derslerini de çıkarttım. Tıbbi olarak ya da fiziksel olarak yıpratmışlığı vardır ama zihinsel olarak hastalık bana iyi geldi. Başlangıçta kalp yetmezliği, kuah ve şeker gibi kronik hastalıklarına rağmen aktif olarak çalışmalarını sürdüren Öztekin, 2020'de koronavirüs sebebiyle başlayan pandemi sürecinde mesleğinden de uzak kalacaktı. Ustası 4. Kavuklu Ferhan Şensoy, Kel Hasan'dan bu yana Türk tiyatrosunun sembolü olan kavuğu 2016 yılında Rasim Öztekin'e devretti. Rasim Öztekin hem gururlu hem de dünyanın en mutlu insanıydı. Ancak bir yandan da hüzünlüydü. Çünkü sağlığının buna ne kadar izin vereceğini kestiremiyordu. Aslında vermeyecekti de. Halbuki kavuğu teslim aldıktan sonra verdiği bir röportajda "Şimdi neler yapacaksınız?" sorusunu şöyle yanıtlıyordu. "Kavuktan sonra bir sorumluluk geldi bana. Bu sorumluluğu daha değişik bir hale getirmek istiyorum. Şimdi Ayvalık Belediyesi ile beraber Rasim Öztekin Tiyatro Atölyesi kuruyoruz. Oranın civarındaki gençlerle tiyatro yapmaya çalışacağız. Kriterimiz 18 yaşından büyük olması. Belki yazar ve oyuncu çıkar. Kavuk beni tembellikten kurtardı," diyordu. Evet, Kavuk ona iyi gelmişti dediği gibi. Tembellikten de kurtarmıştı. Ama çok değil. 3 ay sonra doktoru sahneye çıkmasını yasakladı. Yani 5. Kavuklu Rasim Öztekin kavuğuyla sahneye hiç çıkamadı. Ve yıl 2020'ye geldiğinde kavuğu devretmeye karar verdiğini açıkladı. Usta oyuncu Rasim Öztekin bir yerde şöyle diyordu anlatımında. "Kavuk bendeyken hiç alkış almadı. Zaten onun için teslim ediyorum. Çok vaktim yok, üstümde kalmasın. Kavuğu sahneye çıkan birine vermem lazım," diyordu. Ve 6. Kavuklu Şevket Çoruh oldu. İçindeki bir başka ukde de Nuri Bilge Ceylan'ın film teklifini kabul edemedim. Filmin kar altında çekileceğini öğrendiğimde senaryoya bile bakamadım. Sağlığım buna müsaade etmez diyerek iznini istemişti. Sesi, yer yer ciddiyeti, en çok gülüşü nasıl da kazınmış hafızamıza. Evet, Rasim Öztekin 8 Mart'ta geçirdiği kalp krizinin ardından akşam saatlerinde yoğun bakım tedavisindeyken hayata veda etti. 62 yaşındaydı. 10 Mart'ta Ses Tiyatrosu'nda düzenlenen törenden sonra saat 15'te Zincirlikuyu Mezarlığı Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Sağlık sorunları nedeniyle törene katılamayan Ferhan Şensoy'un mektubunu kızı Derya gözyaşları içinde okudu. Mektupta şöyle diyordu. "Kavuğumu ona devrettim. Orta oyuncularda çok başarılı bir dönem yaşadı. Kimi rahatsızlıklarından ötürü sahneyi bıraktı. Kavuğu Şevket Çoruh'a devretti. Günü geldi, uçtu gitti gökyüzüne. Kavuklu fotoğrafı asılı durur Ses 1985'te. Bir gün ben de uçup geleceğim gökyüzüne." Öztekin'in bu ani gidişi ailesini, hayranlarını, sanat ve siyaset dünyasını yasa boğdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, komedyen Cem Yılmaz gibi pek çok isim başsağlığı dileklerini paylaştı. Güldüren, güldürürken düşündüren, oyunculuğuyla göz dolduran, ustalığını kanıtlarken babalığıyla da kalbimizi kazanan Türk tiyatrosunun 5. kavuklusu bir Rasim Öztekin geçti bu dünyadan. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Ne olacak? Bırakalım sigarayı. Sağlığa zararlı zaten.